Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Парламентаризмы райрӕзт, ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады актуалон фарстытӕ. Райдзаст кълӕстӕ ног ахуыры азмӕ. Горӕты администрацийы нывӕзтмӕ гӕсгӕ кӕны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ ӕхсӕнадӕмон турнирӕй ӕрыздӕхтысты уӕлахиздзӕуттӕй. Мӕскуыйы уагъд цӕуы ӕхсӕнадӕмон форум. Уым хайад исынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Форумы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕудӕй хайад исы Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон форум «Парламентаризмы райрӕзты». Форумы хайад исынц 132 бӕстӕйӕ фылдӕры минӕвӕрттӕ, закъондӕттӕг органты сӕрдӕрттӕ ӕмӕ депутаттӕ, ахуыргӕндтӕ, эксперттӕ, журналисттӕ. Форумы дзырд цӕуы иумӕйаг закъӕтты фӕдыл, ӕхсӕнадӕмон ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинады фарстытыл, цифрӕйон экономикӕйы райрӕзтыл, фӕсивӕдон ӕмӕ экологион политикӕйы фӕдыл. Форум уагъд цӕуы дыккаг хатт ӕмӕ закъондӕттынады практикӕ ӕмӕ парламентон архайды ссис нысаниуӕгджын. Ӕхсӕнадӕмон форумы хайадисджыты раз ныхасгӕнгӕйӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин банысан кодта, нырыккон дунейы ӕхсӕнпарламентон ахастыты ӕмӕ парламентон дипломатийы ахсджиагдзинад. Ӕхсӕнадӕмон рабадтытӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дунейы егъау актуалон проблемӕты фӕдыл ӕмвӕндтӕ райсынӕн. Сегодня в этом зале представители из 132 стран. У нас с вами разные традиции и культуры, национальное законодательство и политические системы. Уважаемые коллеги, хочу подчеркнуть, наш форум дает возможность свободно общаться, высказывая свои взгляды, в диалоге укреплять доверие и взаимопонимание. Крайне важно, чтобы такого подхода к развитию парламентаризма придерживались во всех международных парламентских организациях и форматах. Форумы хайадисджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ йӕхицӕн ӕмбӕстӕгты ныхмӕ цы санкцитӕ тох кӕнынц, уыдонмӕ. Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко банысан кодта, зӕгъгӕ, парламенты депутатты ныхмӕ санкцитӕ райсын нӕй гӕнӕн. Я хочу обратиться к вам. Давайте сделаем так, чтобы все парламенты мира приняли резолюции, постановления о недопустимости применения санкций против парламентариев. Давайте проведем диалог со всеми межпарламентскими ассамблеями, а их очень много разных, чтобы они также выступили с соответствующими заявлениями. Направим все эти обращения в Организацию Объединенных Наций и будем настаивать на том, чтобы была принята специальная резолюция ООН, в которой бы была эта тема твердо прописана. Тогда у нас появится и такой международный инструментарий в борьбе с этими средневековыми подходами. Форумы фӕлгӕтты хицӕн бӕстӕты парламентты депутатты хайадисттӕй уагъд цӕуынц тымбыл фынгтӕ, ӕрдзырдтой дзы ӕхсӕнадӕмон хӕрзаудӕн барад ӕмӕ хӕрзаудӕн архайды фӕдыл. Форум проходит в очень оживленном конструктивном русле. Круглые столы, семинары, доклады спикеров парламентов. Я сегодня на одном семинаре выступал докладчиком, докладчиком по теме гуманитарная реакция на постконфликтном пространстве. Очень много встреч, очень много контактов. Я надеюсь, в скором времени этот форум принесет уже свои плоды в плане взаимодействия с другими государствами, с парламентариями других государств. Более подробно будем обсуждать межпарламентские связи и межпарламентское сотрудничество. Форумы фӕлгӕтты ма фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ къорд фӕсарӕйнаг бӕстӕты парламентты депутаттӕн фембӕлдтӕ саразын дӕр. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Дыууын цыппӕрӕм июлы Хуссар Ирыстоны делегацийы кусӕгон балцы ацӕудзӕн Абхазы Республикӕмӕ. Балцы фӕлгӕтты бафыссысты ӕхсӕнадӕмон автомобилон бастдзинӕдты фӕдыл бадзырд. Абхазӕй документтыл йӕ къух бафысдзӕн транспорты фӕдыл паддзахадон управленийы сӕргълӕууӕг Рубестан Габлия. Хуссар Ирыстонӕй та сӕудӕджерад, энергетикӕ ӕмӕ транспорты комитеты сӕрдар Санахъоты Батрадз. Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн баконд ӕрцыд егъау куыст. Донуадзӕн хахх арӕзт куы ӕрцӕуа, уӕд цӕрджытӕ донӕй ифтонггонд цӕудзысты иудадзыг. Куыстытӕ бынаты бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл куыстытӕ цӕуынц активонӕй. Абоны онг ӕвӕрд ӕрцыдысты 12 километры бӕрц доны хӕтӕлтӕ. Афтӕ ма монтажгонд цӕуынц нозыны доны резервуартӕ дӕр. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ разы ницы цӕлхдуртӕ лӕууы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр уагъд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Донуадзӕны арӕзтадыл кусы фӕндзай адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 15 иуӕджы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ СТМ Юг. Уанатӕй Цхинвалмӕ фӕсауӕрцон донуадзӕны гуырахст суткӕ мидӕг у 15 000 кубометры ӕмӕ арӕзт фӕуыдзӕн азы кӕронмӕ. Донуадзӕн арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 400 милуан сомы. По водоводу у нас проложено трубопровода больше 12 километров. Также ведутся работы на резервуарах чистой воды. Резервуары чистой воды собой представляют запас воды 7 тысяч кубов. Нывӕстмӕ гӕсгӕ фӕсауӕрцон донуадзӕны ӕмрӕнхъ донӕмбырдгӕнӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн Уанаты хъӕу дӕр. Цхинвалы онг донуадзӕны дӕрддзӕг у 16 километры. Ноджы ма арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ донӕмбырдгӕнӕны. Уыдон мидӕг цӕудзӕн фӕйнӕ 3500 квадрат кубометры дон. Куыстытӕ ибон дӕр нӕ лӕууынц. Объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы азы кӕронмӕ. Прокладка трубопровода проводится диаметром 315, 500 и 560. То есть на всей протяженности ведутся работы тремя бригадами. Также ведется прокладка трубопровода железного 530, 530 диаметр. Проводятся сварочные работы и работы по монтажу резервуара. Горӕт донӕй сифтонг кӕныны фӕдыл фӕсауӕрцон донӕмбырдгӕнӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн Уанаты хъӕу дӕр. Уый фӕстӕ чысыл Леуахийы донбылгӕрӕтты цӕуы Присы хъӕуы донӕмбырдгӕнӕнтӕм. Уырдыгӕй та Цхинвалмӕ ӕмӕ баиу уыдзӕн горӕты нуазыны доны хӕтӕлтӕм. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Уӕллаг Ручъы цы ӕртӕ дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай ис, уыдоны цӕрджытӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ кӕнынц хуыздӕр. Дзауы районы администрацийы фӕрӕзтӕй сӕм тагъд рӕстӕджы рауадздзысты нуазыны дон ӕмӕ хӕдзӕрттӕй дыууӕйӕн ивд ӕрцӕудзысты сӕ агъуыстытӕ. Ацы аз дыууын фӕндзӕм майы уыдонӕн стыр зиӕнттӕ бакодтой тыхдымгӕтӕ ӕмӕ ихуӕрдтытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фыццаг бӕстыхайыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты цалдӕр бонмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты дыккаг бӕстыхайы агъуыст ивынмӕ. У нас при администрации существует комиссия вот по ликвидации вот этих стихийных бедствий. Они сразу же выехали, сразу же осмотрели, сразу же составили были дефектные акты. Была за короткое время посчитана сумма ущерба, сумму вывели. И правительством была оказана вот финансовая помощь из резервного фонда на ремонт и восстановление вот всего этого разрушенного. Вот сейчас идет, вот, как вы видите, уже полностью демонтирована старая, то есть что осталось. Идет монтаж новой кровли. Хӕдзӕртты ӕдӕппӕтӕй цӕрынц 6 бинонтӕ. Ацы хъӕуӕй бирӕтӕ фӕлыгъдысты цардагур ӕндӕр бынӕттӕм. Фӕлӕ ма дзы чи баззад, уыдонмӕ районы администрацийы ӕрдыгӕй ис хъусдард. Когда ураган пришел, эту крышу перенесло через эту крышу. И там он сараи наверху, и на сарае повесил ее. Чтоб не мокро, натянули он целлофан. Молодцы ребята. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайдзӕн цыппӕрӕм корпус дӕр. Аварион уавӕры кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дзы ныр цалдӕр азы цӕргӕ дӕр ничи кӕны. Агъуыст раивынӕй дарддӕр ма хӕдзӕрттӕм бауадздзысты нуазыны дон дӕр. Ацы куыстмӕ та рывнӕлдтой ивгъуыд азы. Дон уадзынц комы суадонӕй. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынаты федтой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ӕмӕ районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Тамерлан. Кусӕмыл форунджы 1 километры бӕрц шланг нывӕрдтам, ерымаджы километр, километр 200 метр баззад. Масахъумӕ ашкуыста, фӕлӕ ашыкъуыри. Погодонӕ гыццыл бахъыгдардта, ӕндӕр куыста уже фӕвдудаиккой. Мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй зын бынӕттӕ, зын уавӕртӕ дӕр уыди, фӕлӕ кусджытӕ кусынч мӕ агурынч фӕндтӕ, хъуыдытӕ, цӕмӕй дон расыдаид. Хӕдзӕрттӕм цы дон цӕуы, уый у змӕст, нуазынӕн нӕ бӕззы. Ӕмӕ ныр цалдӕр боны фӕстӕ цӕрджытӕ сӕ фатерты исдзысты сыгъдӕг нуазыны дон. Кокойты Анжела, Гуыззыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕнынц ахуырадон уагдӕттӕ. Ныридӕгӕн уал цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой горӕты скъолаты. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ репортажы. Горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта Цхинвалы ахуырадон уагдӕтты цалцӕг кӕнынмӕ. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ ацы аз куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой раздӕр, цӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуой августы райдианмӕ. Иуӕндӕсӕм скъолайы цалцӕг кӕнынц цыппар хатӕны, сӕрдынц ӕмӕ раст кӕнынц систӕ, ныббетон кӕндзысты астӕрд ӕмӕ сывӕрдзысты ламинат, цалцӕг ма кӕндзысты цар дӕр. Текущие ремонтные работы начались 2 недели назад в городских школах. Сейчас мы меняем проводку во второй школе, так как она была в очень плохом состоянии. Также ремонтируются потолки и стены школ. У нас есть все необходимое, чтобы докончить свои работы до конца и привести в порядок школы. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты дыккӕгӕм скъолайы, уым дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн цыппар хатӕны, байсӕрстой систӕ ӕмӕ астӕрд цӕттӕ у ламинат ӕвӕрынмӕ. Уже дыууӕ къуыри райдыдтой кусын, азхуыдты хуызӕн раджы никуы райдыдтой кусын. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ӕви афтӕ рӕстӕгыл кӕй райдыдтой мӕ фснайын дӕр успевать кӕнджыстӕм первый сентябрмӕ кӕд тагъд-тагъд кодтам мӕ-иу нӕ нӕ фӕуд кодтой куыстытӕ. Мӕ ныфс ис, рӕстӕгыл фӕуыдзысты. Ӕвзӕр уавӕры уыдысты, кӕм потолок калди, кӕм къултӕ уыдысты калд, кӕм ӕвзӕр уавӕры уыдысты ӕмӕ сӕм ирын куыд кӕсын, афтӕмӕй тыхджын хорз кусынц. Рӕвсӕу сӕ куыст. Сӕ хистӕртӕ, сӕ прорабтӕ дӕр сӕм постоянно сӕ хъус дарынц, алы бон дӕр вӕййынц, разилынц сӕ, фенынц сӕ, сӕ цуры лӕууынц. Алы аз дӕр горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕны ахуырадон уагдӕтты. Скъолаты директортимӕ иумӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кӕнынц фыццаг рады дӕр цахӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын хъӕуы. Уый фӕстӕ саразынц куыстыты нывӕзт ӕмӕ сметӕйы документаци. Скъолаты куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц иудадзыг. Куыстытӕ иуылдӕр фӕуыдзысты дӕсӕм августмӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ӕгъдау ӕмӕ культурӕ дарддӕргӕнӕг сты адӕм. Уыдоныл ӕнцой кӕны наци ӕмӕ сӕ райрӕзт. Уымӕй хицӕн кӕнынц адӕмы хӕттытӕ кӕрӕдзийӕ. Кӕмӕн куыд размӕцыддӕр культурӕ ис, афтӕ ирддӕр у сӕ истори ӕмӕ кадджындӕр сӕ адӕмы хатт. Ирон адӕмӕн дӕр сӕ фыдӕлтӕй цы кадджындӕр культурон бынтӕ баззад, уыдон та хӕстӕг бонты ӕвдисдзысты паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Концерты хӕдразмӕ Галант Барисы номыл кафты мӕ паддзахадон ансамбль репетици кӕнынц цалдӕргай сахаттӕ. Концертон программӕ уыдзӕн цымыдисон ӕмӕ аив. Ӕвдыст ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм июлы изӕры авдырдӕгыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн адӕмон кафт Симд, Хонгӕ, Чызджыты кафт, Ӕхсаргӕрдтимӕ кафт, Аланты кафт, Зилгӕ кафты мӕндӕртӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ артисттӕ кусынц аст номыр бацӕттӕ кӕныныл. Ӕвдист ӕрцӕудзӕнис программон ӕмӕ репертуары кӕфтытӕ цыдӕриддӕр зрителӕн зонгӕ сты, уыдон. Ас концерттӕ ӕхгӕнӕм сезон. Сӕ улӕфтмӕ ансамбль иумӕ, стӕй августы ӕрӕлӕудженис ног сезон, уым уыдженис бӕрӕг. Репетицитӕ уадзынц ансамблы нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ оркестр дӕр. Уыдон сӕ архайдӕй барухс кӕндзысты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Сӕ репертуары ис ӕрмӕст адӕмон хъайтарты зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма лирикон ӕмӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ дӕр. Афтӕ ма концертмӕ хоры коллектив бацӕттӕ кодта цыппар ног зарӕджы дӕр. Хуыцауы лӕвӕрттӕ, Акимы зарӕг, Рица ӕмӕ горӕты зарӕг. Бацӕттӕ кодтам ирон зарджытӕ, адӕмон зарджытӕ нӕм и. Ис нӕм худӕг зарджытӕ дӕр ма хорз ус кӕмӕн вӕййы, куыройы къуту, цола. Афтӕ ноджы Мадина бирӕ зарджытӕ нӕм ис. Кӕсджытӕ зарджытӕм нӕ сценӕмӕ кӕсджытӕн мӕ мӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуджысты. Адӕммӕ та хатӕм мӕнӕ ансамблы номӕй бацӕут концертмӕ хорз ӕхцондзинад райсдзыстут. Паддзахадон ансамбль Симд-мӕ уымӕй размӕ концертон программӕимӕ гастролты уыд Сочи ӕмӕ Мӕскуыйы горӕтты дӕр. Коллектив ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ чи уарзы, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорз зӕрдӕйы равг. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ирыстоны фӕсивӕд ӕвзыгъд сты спорты фадыджы. Кӕд ӕмӕ иуӕй-иу спортивон хъӕзтытӕ ӕрӕджы ӕрбахӕсдзысты нӕ цардмӕ, уӕддӕр дзы ныридӕгӕн бирӕтӕн ис бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Ӕвзист ӕмӕ та сыгъзӕрин майдантимӕ ӕрыгон боксертӕ ӕрыздӕхтысты Сочӕйӕ. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг боксертӕ фыццаг хатт хайад райстой 34-ӕм ӕхсӕнадӕмон турниры, уый уагъд цыд Советон Цӕдисы хъайтар Мартирос Нагуляны номарынӕн. Турнир уагъд цыд Сочийы 24-ӕм июнӕй 29-ӕм июнмӕ. 2007-ӕм 2000-ӕм азты гуырд ӕвзонг спортсменты ӕмрӕнхъ турниры Хуссар Ирыстонӕй хайад райстой 10 спортсмены. Уыдон сӕхи равдыстой хорз, райстой сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Сыгъзӕринтӕ дыууӕ нӕм ис, ӕвзист майдантӕ. Дӕс лӕппуйӕн абокстӕ кодтой, иуылдӕр гойгойтӕ уагътой, тыхджын джӕбӕх сын рауадӕй. Мы остались довольны. Второе место та нын чи рцахста, уыдон дӕр уыдысты ровный бойтӕ. Туанӕн, к сожалению, афтӕ дӕр баембойдау боксына. Чидӕр кӕмӕн нӕ рауаембойдау, чидӕр ӕкъоппӕембойдау. Фӕудонӕй дӕр стӕм довольны. Фыццаг абокс кодтон Абхазетимӕ, стӕй та дыккаг халы Краснодаретимӕ. Мӕнӕ уыцы хал мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис мӕ довольный тынг баззадтӕн. Бузныг зӕгъын мӕ тренерӕн Тедеты Оликӕн. Кӕм бокс кодта рамбулын. Зӕрдтон прямолеття суклункӕ, нелюбмӕ добивоткӕ. Уый фӕрцы рамбылдтон. Цӕгиаты Ӕхсар ерысты хайад райста фыццаг хатт ӕмӕ рамбылдта ӕвзист майдан. Иу Краснодарӕй дыккаг та Абхазетимӕ. Фыццаг бой рамбылдтон, дыккаг та фембылдтӕн мӕ. Мӕ зӕрдӕм фӕцыди мӕ бокс. Дыккаг бынат бацахстон мӕ уый дӕр джаху. Фыццаг хатт ссыдтӕн мӕ. Ӕвзонг спортсменты тренертӕ сты Куымӕридтаты Родион, Тедеты Александр ӕмӕ Дзигойты Ацӕмӕз. Соттиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Наркотикты ныхмӕ тохы бонмӕ Налцыччы уагъд ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон турнир стъолы теннисӕй. Турниры хайад райстой 300 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты сыгъзӕрин майдан рамбылдта Бекъойты Эдвард. Турниры сӕрмагонд призтӕй та хорзӕхджын ӕрцыдысты Джиоты Георги ӕмӕ Джиголаты Алана. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Ирина. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ, кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.